A 5. Radio One. 3 er, 6 er. E salut, Govin. Ki dir, Mazo, serye la? An plas, an plas. Ou inn travay lapolis, non? Ou ti dan CCID, non? Non, mo'nn get sa klip la dernie fwa. Ki klip? Inn pase lor One TV. Hein? Oh, ok, ok, avek bann Royos la. Wi, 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 avek One TV. Wi, Mazo, ki pe dir, ki pe dir la, zafer la, e zot tou koz koumsa, aster, wi, ki pe dir, wi, zot pe la, bat dan, sipa ki zafer, hein, met dan louda, sipa ki, hein, met siro zanana, lot isi. Mo pa gagn konpran, Fanfan tou. Anplis, kan li kre la, pli krim ankor sa. Govin, ki ou fer dan lavi? Osi la, mo lamer la, mo pe kas enn poz. Wi, osi dan bann style la, wi, kouma dir, wi, hein, ena disab lamer la? Plin. Plin tank, wi, serye net, man. E Govin, taler nou pou al telefonn Imran enn kou. Imran, wi. Wi, nou bat sa enn kou lor so portab mem. Nou telefonn lor so portab mem. Wi, serye, ki nou pou al anons la? Ki nou al balanse la? Zordi so laniverser 25 an. Non, vedir so debef zordi, wi? Wi, so debef zordi. Wi, li, wi, li la. Enn ta mifa pe vinn kot li. Ase, e so toga inn fini prepare tou, non? Partou. Gato. Wi, serye, ek so bouzi la, wi, an plas, li pou fles ou la. Zafer la bat dan latet, me... Non, sa nou pa kone, pou bat dan lagorz avan, parski bizin manz li avan. Govin, ou'nn demann mwa enn dezene oubien enn dine, e nou pe avoy ou, kouma apel sa, Pizza Perfect Bagatelle ek Burger Perfect, e li ouver ziska 2 er di matin, ena bann burger laba a mwins 100 roupi. Al fer enn letour, vremem, ou pa pou regret sa vwayaz la. Ena plis ki 30 variete pizza, e avek so bann lasos, ek so bann burger. E ou'nn deza ale Pizza Perfect, non? Wi, deza ale. Me la, ki fer ou koz bien la? Wi, deza ale. Kan ou manze, li koz bien, li, wi, deza ale, wi, wi, fin, wi. Sa avek gou. Wi, e kosa ou travay, ou, Govin? Wi, mo Soccer Club. Ah, ou galop ar souval, ou? Non, dan studio. Ah non, ah, lao net? Wi, lao net. Me ou pa ti trouv mwa, kan mo ti vini? Wi, ti filme twa. Serye, be serye, Govin. Be semenn prosenn, nou revinn fer enn letour, ok? Enn ti koukou a Céline. Be serye net, ya. Ale, Govin, mersi, a toutaler. A 7. Radio One. A 7. Radio One. 3 er, 6 er. Wi, Govin. Wi. Wi, ki pe dir? Ah, li la an plas, twa. Wi, nou pe la, wi, an plas la mem. Ki mo ti pe dir, hein, nou pe la. E nou pe al telefonn Imran. Imran, so laniv zordi. So laniv, gagn 25 an. Wi, li gagn de sink zordi. E ki mo ti pe dir? An plas. E kosa li job li? Ah, li an plas la mem. Non, kosa li job, kosa li travay? Mama, e, pa konn koz Royos, mo kamarad. ABC Motors. Li travay ABC Motors, ki li fer laba? Ki li fer? Inzenier. Bien. Ah, wi, li inzenier? Hein? Ok, e ki nou pou al dir li la? Ah, li trouv enn motosiklet pou aste la. Li trouv enn motosiklet pou aste? Wi. Be ale, mo koz inpe Royos ar li, wi, man, ki motosiklet li pe rode? Dir mwa. Enn ti skouter li pe rode. Enn ti skouter? Ale, nou tap enn bataz Royos ar li, ok? Enn bataz Royos ar li, ba, li konpran sa, li. Wi, li konpran li, non? Net. Me mo ti krwar inzenier konpran zafer la, non? Ale, pa fer nanye, enn skouter pe rode, ok? Wi. Pe al sonn li lor so, hein, lor so kayo, kayo la, kayo. Yoka? Lor so kayo, kayo, kayo. Kayo la, ki li a? So telefonn. Oh, kayo, ti ve dir telefonn? Wi. Wi, man, bon, be, oh, kayo, mo ti kone kot sorti sa? Sa enn mari telefonn, sa. Non, me kayo la, ki diminitif de kwa sa? Sa enn bann Royos ki konpran. An pie dan lo, wi. Alo? Wi, Imran? Wi? Wi, se François isi la, ki pe dir? Wi, mo'nn telefonn twa depi taler, mo pe rod gagn twa, to kayo pa pe gagn, ki mo... Wi. Se, to pe rod enn skout la pou aste? Enn ki zafer? Enn skout. Wi. Enn skouter. Enn skouter, wi, wi, wi. Wi, wi. Be, se, mwa, mo ena enn ki pe, mo pe sel li la, e kot sa to reste, twa? Be, lor Facebook, mo ti pe rode. Lor Facebook, mo ti pe rode, mo ti avoy enn de mesaz la. Non, mwa, mo pa lor FB, mwa, mo... Ah, pa lor FB. Non, ekout mwa, mo ena enn kam ki lor so kayo, inn avoy mwa enn challenge. Wi. Enn zom ki pe rod enn skout. Be, wi, donn mwa to number, be, lerla mo'nn kayo twa enn kou la. Wi, wi, wi. Be, kosa mo kapav zwenn avek ou? Be, sa to kapav, pa kone kiler to fini kam tanto la? Me, zordi la, zordi pou res kanmem depi gramatin la. Ziska gramatin, landime? Wi, laniverser zordi. Ah wi, be wi. Ah wi, to anif zordi, wi, se bon, wi. Be, pa pou kapav, eh, man, bonn anif, hein, parski, sorry, mo ti kone, bann enn dir mwa, ah wi, wi, respe, man, hein. Serye, serye. E, be, kan to kapav pas get sa scooter la? Be, demin, mo kapav vini. Kot sa ou ete, ki landrwa? An plas Vale Pito, Vale Pito, an plas la mem la. Vale Pito. Wi, wi, be demin mo kapav vinn gete. Kot to pe reste, twa? Mwa, mo res Quatre Bornes, mwa. Quatre Bornes, serye, be, si mo bizin pran scoot la, mo perse, mo... Wi, ankor pli bon, ankor pli bon. Be, serye, man. Be demin, ki ler mo kapav pers enn kou kot twa la? Be, enn midi par la. Be mo kapav get twa enn kou ki ler? Enn midi par la, midi. Non, me avan sorti, mo kapav get twa enn kou. Avan, wi, avan, atansion, ankor pe dormi. Atansion, wi, ankor pe, kouma dir, Thunderbird, pa ki zafer, to... Wi, pa pou kapav, wi. Hey, man. Yes. E ankor enn fwa, happy birth, hein, mari serye. E, mersi. Be tanto, ki to pe fer la? Tanto ant fami, demin bel program. Demin, be demin nou osi nou kapav join, parski... Se normal. Serye, man. Be dir demin mo kapav get twa enn kou, mo pers enn kou Quatre Bornes, montre twa sa scoot la, e to gete zafer nou ale, man. Wi, wi, wi. Serye, e enn lot zafer, se ki to an direk lor Radio One. Ayo. Ayo, blese, man. Yes. Lakoz samem nou kapav get twa la. Wi, lor mo kayo la. Wi. Sonn mwa lor mo kayo, wi. Yes. E, Govin, koz ar li, Govin. Ki dir, frer la, bonn ane, frer. E, mersi, frer, to osi parey. Mari serye, scooter la ki pou fer? Pran li, pa pou pran li? E, scooter la, mari be, sa matlo. E, an tou ka, sa garson la pe rod enn scooter, si ou konn enn scooter a vann, Imran pe rod enn scooter. Imran, nou pe avoy zot Lake Point Curepipe, al manze, al manz tou sa ki zot anvi laba. E bon aniverser ankor enn fwa, Imran. Mersi boukou, bye bye. Mersi, mersi boukou. Radio One.